Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai enggau aku Pastor Jacob dalam program Begulai Belajar ke alai kitai neruska pelajar Sekolah Sabat kitai ke sekali tu. Pelajar kitai sehari tu iya nya Semina enggau Bup Kudus tauka Sola Scriptura. Nyadi tu meh batang ti pelajar ti deka dikenang kitai tang sebedau kitai neruska pelajar aku mai kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ke diau di menua serega, kami muji Tuhan laban Nuan meri kami peluang begulai belajar ke Jaku Tuhan sekali tu. Awakka Tuhan ngiring kami enggau Roh Kudus meri kami pemereti ngambika kami ulih nemu utai ti ka dipelajar lalu Nuan meri kami ajar ti ulih mai kami ngelala Tuhan Jesus. Nya alai Berekat semua bala ke enggau kami begulai, awakka sida nerima pemaik pengelantang ari Nuan lalu sentiasa dijaga oleh Tuhan. Terima kasih ninga sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Awak aku dulu macha ayat iya ke diambi kitai ari bup Hebrew bagi 4 ayat 12 ke munyi tu. Laban jaku Allah Taala idup sereta bekuasa, tajam agi ari pedang ti bemata dua, ti ngerejang datai ke iya nyeraraka semengat ari roh, nyeraraka buku tulang ari untak tulang, lalu iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Nya alai nya meh ayat ke nyadika ayat ingat kitai ti madahka pasal pemesai kuasa Bup Kudus, iya ke beguna amat dalam pengidup kitai. Iya baka pedang ti bemata dua, ulih makai atas, bulih makai ke baruh. Bup Kudus mega ulih nyaga, ulih ngelindung kitai, ulih meri berekat, ulih ngajar kitai mega dalam pengidup kitai. Nya alai nya kebuah pelajar kitai sekali tu siti pelajar ke manah amat ke meri kitai penentu ngagai semua utai ke dikarap kitai iya nya nengah Bup Kudus aja. Semina Bup Kudus munyi ko dalam pelajar ba hari Minggu nya. Lalu enti kitai meda dalam Korin, 1 Korin bagi 4 ayat 1 ngagai 6, dia Paul madah ngagai kitai, kitai enda tau ngelui ari semua utai ke ditulis. Reti nya ni pun pemandai kitai mensia, kitai enda tau ngelui ari utai ke dipadah dalam Bup Kudus. Setiap utai ke diajar kitai enda tau enda diambi ari Bup Kudus lalu nitihka Bup Kudus. Lalu ukai nitihka penemu kitai, ukai nitihka runding kitai dalam kitai nerangka ayat. Nya alai nya meh utai ke beguna amat. Kitai nguna Bup Kudus nya empu dalam nerangka ayat-ayat dalam Bup Kudus. Ukai reti nya kitai nadai begunaka bup ukai baka dictionary tauka kamus tauka concordant enggau bup-bup penerang ke bukai ke ulih nulung kitai mereti lebih dalam agi pasal Bup Kudus. Tang pemutus iya agi bepanggai ba nama? Ba Bup Kudus nya empu. Ayat dalam Bup Kudus nya empu meh iya ke pemadu manah dikena kitai nyadika penerang ngagai penemu tauka ajar iya ke dibacha kitai dalam Bup Kudus. Nya alai penemu bukai nya semina nyaup kitai mereti iya enggau lebih mimit. Martin Luther bisi nyebut munyi tu kenu ke iya, Bup Kudus meh tuan ti bendar enggau tuan ba semua utai ke ditulis tauka batang ajar ba dunya. Nya alai sapa Martin Luther, iya tu meh orang ti ngepunka Reformasi, iya ti mai orang pansut ari gerija ti keterubah kelia laban gerija ti keterubah kelia nadai agi nitihka ajar Bup Kudus. Lalu lebuh Martin Luther tetemuka Bup Kudus lalu iya macha Bup Kudus, dia iya meda ajar gerija ke dulu nadai sama enggau Bup Kudus. Nya alai sida iya pansut ti nyadi gerija ti dikumbai orang gerija Protestan ke maya hari tu. Nya alai. Dalam pelajar hari Isnin, dia kitai meda pasal penyerakup Bup Kudus. Nama kebuah penyerakup Bup Kudus tu beguna amat ti nunjukka kitai ulih arap ke Bup Kudus. Penyerakup Bup Kudus siti bukti iya bup iya ke ditulis oleh mensia ke dikuasa Roh Tuhan. Nama kebuah? Laban bup tu ditulis ulih kurang lebih 40 iku orang lalu ngembuan 66 iti bup sereta ditulis dalam timpuh pengelama seribu kurang lebih 1500 taun pengelama iya. Lalu sida iya idup ba zaman ke bebeza iya ke idup bisi ba Eropah, ba Afrika, ba Asia. Nya alai enti nuan meratika orang iya ke nulis bup nya iya ke idup ba zaman iya ke enda sama, tusah sida iya ka Mansut siti bup iya ke enda belaban enggau pangan diri. Mansut penemu iya ke enda belaban enggau pangan diri. Tang bukti Bup Kudus tu munyi ku dalam Timoti, 2 Timoti bagi 3 ayat 16, ti madah ngagai kitai semua bup endang bepun ari Allah Taala magang nya jaku ke amat laban dibukti ulih bup iya ke ditulis dalam pengelama 1500 taun tu nadai belaban enggau pangan diri. Nya alai ketegal penyerakup tu empu meh iya ke beduduk ari Tuhan iya ke ngiring setiap iku orang iya ke nyalin Bup Kudus tauka tau nulis Bup Kudus tu ti ngasuh Bup Kudus tu nyadi ajar iya ke pemadu betul lalu nyadi batang pemutus dalam tiap ajar ti patut diajar kitai ngagai orang mayuh. Lalu nya ngasuh Bup Kudus tu nyadi sumber iya ke terang dalam meri ajar ngagai kitai mensia. Bup Kudus tu nyadi ajar iya ke nyemetak bendar madah ngagai kitai nama utai ke bendar. Enti kitai meda dalam Bup Kudus, dalam Matthew 21 ayat 42, Matthew 12 ayat 3 enggau 5, Matthew 19 ayat 4, Matthew 22 ayat 31, Mark 22 ayat 10 ngagai 26, Luke 6 ayat 3, Matthew 24 ayat 15 enggau Mark 13 ayat 14. Enti nuan macha semua ayat nya tadi, siti pekara ke sama iya ke selalu disebut Jesus beulang-ulang kali dalam tiap-tiap ayat ke udah disebut ku ngagai kita nya tadi nama? Iya madah ke nukia, Kati kita nadai udah macha dalam Bup Kudus? Kati kita nadai udah macha dalam Bup Kudus? Reti nya nama ti ditekan Jesus? Tiap ajar ti dibai iya ukai utai ke baru. Tiap ajar ke dibai iya, iya nya ajar iya ke udah nama? Iya ke udah ditulis dalam Bup Kudus. Ajar iya ke ditulis sida Musa kelia, ajar ke ditulis bala sida nabi kelia. Nya alai semua ajar nya dibai Jesus baru. Nya iya nyebut, Kati kita nadai udah macha? Nya alai utai nya ukai ke baru lalu Jesus ngambi ajar iya ari ni? Ari Bup Kudus empu. Lalu nya mega nyadika batang pengarap kitai tauka dasar endur kitai ngambi tiap ajar ti patut diajar kitai dalam gereja. Dalam surat Rasul bagi 17 ayat 11, Paul bisi nyebut ditu kenu kia nyadi orang Judah di Beria tebuka agi ati ari orang Judah di Tesalonika laban sida ransing amat nerima pesan Tuhan sereta mansik Bup Kudus tiap hari keran deka nemu enti jaku nya amat tauka enda. Nya alai dia kitai meda nama? Nembiak Tuhan, orang di Beria, mansik Bup Kudus. Nama pengawa sida iya? Rindu macha Bup Kudus. Rindu ka meda pemendar. Sida ukai ninga aja ari jaku bala paderi, jaku bala pastor, bala guru. Menyadi mayuh orang enda mansik utai ke diajar orang. Sida ninga paderi bejaku begitu, sida ninga pastor, sida ninga guru bejaku begitu, oh nya meh ajar ke bendar. Tang orang di Beria nadai munyi nya. Lebuh sida Paul bala rasul bukai datai meri ajar ngagai sida, sida iya nama? Mansik Bup Kudus, meda ngagai Bup Kudus kati utai nya amat tauka enda, kati utai nya betul tauka enda. Laban orang ti ngajar kitai suah kadang-kadang ngambi siti ayat lalu nyadi ayat nya nyadika batang ajar sida laban sida iya deka utai nya dikumbai bendar ba orang bukai. Nyadi enti kitai ninga iya asai ke betul. Nyema jaku enti kitai macha ayat dalam Bup Kudus iya ke madah pasal Peter nerima vision pasal pemakai ke diasuh Tuhan pakai iya semua nya utai mali magang. Lalu enti nuan ninga orang ngajar munyi nya, oh betul lah nya laban nya ari Bup Kudus. Tang enti nuan empu enda mansik lalu macha enggau silik semua ayat ke Dikenang dia, cherita nya bejaku pasal nama Peter ti datai ngagai Kornelius. Nya alai, Peter orang bansa Jews iya ke nadai begulai enggau orang bansa bukai. Nyadi bagi sida, sida ngumbai orang bansa bukai nya enda tuchi. Nya alai nya ku Tuhan madah, Nuan anang ngumbai orang enda tuchi. Ya. Laban setiap utai ke udah dituchi Allah Taala enda tau dikumbai enda tuchi. Tang Jesus Tauka Tuhan ti datai ngagai Peter ukai bejaku pasal pemakai tang bejaku pasal nama? Pasal mensia ke dianggap bala orang Judah enda tuchi. Nya alai nya, nya meh jalai Jesus empu lebuh iya meri penerang pasal ajar dalam Bup Kudus, iya nguna Bup Kudus nya empu. Ya, lebuh iya meri ajar ngagai anak murid iya ba dalam pejalai sida ngagai Emmaus, iya ke endur sida iya enda mereti pasal Jesus ke mati. Tang, lebuh Jesus nerang ngagai sida dalam bup Musa, dalam bup bala nabi, dia seduai tu tadi lalu mereti utai ke diajar ulih Tuhan Jesus. Nama kebuah? Laban Bup Kudus nya iya ke udah nyadi penerang, nyadi penampak iya ke diguna Tuhan Jesus. Aku meri chunto ngagai kitai. Um. Dalam siti ayat iya ke selalu nyadi ayat iya ke diambi orang kena sida iya meri ajar pasal pemakai. Chunto iya, dalam 1 Timoti bagi 4 ayat 3 ngagai 5, munyi tu ku Nokia. Sida nagang orang bebini, nagang orang makai sekeda pemakai ti digaga Allah Taala ngambika bisi diterima enggau sampi, nerima terima kasih ulih orang ti arap sereta nemu pemendar. Laban semua utai ti digaga Allah Taala endang manah magang, lalu nadai siti utai nya tau ditulak enti iya diterima ngena sampi terima kasih. Laban iya ti dikuduska ulih jaku Allah Taala sereta enggau sampi. Nyadi, nama ayat tu madah dia kenu kia? Lebuh orang macha tu kenu kia iya madah, oh semua utai iya ke digaga Allah Taala. Semua utai ti digaga Allah Taala manah magang, lalu nadai tau ditulak. Reti nya enda tau enda ulih dipakai kitai magang. Laban Allah Taala iya ke ngaga nya alai iya tau. Nama ti ngasuh iya tuchi ayat kelima kenu kia madah, laban iya udah dikuduska ulih jaku Tuhan lalu enggau sampi. Reti nya enti nuan udah besampi, aaa semua utai tau dipakai magang. Bala jelu enda ngira nama, bala utai dibabas tau dipakai magang. Bala menyadi siti tanya aku ke mudah enggau kitai. Kati ulih amat ulih utai di di kampung di babas bala jelu, bala burung, bala kayu babas, bala daun ulih dipakai magang. Nuan nemu bisi jelu bebisa, bisi uhh daun babas iya ke berachun. Nya alai enti nuan ngambi utai tu ulih nuan besampi lalu minta ngambi utai nya. Beresi dipakai, tau uji enti nuan ka nguji mangkung tuba de nya lalu besampi irup ai nya kati amat iya nadai agi bisa nadai agi tau munuh tau nganu uhh nya alai kitai enda tau ngambi jaku Tuhan baka nya. Dalam ayat iya kelima enti nuan macha enggau bendar dalam ayat keempat iya madah nuh kiya semua utai ti digaga Allah Taala endang manah amat. Nama utai ti digaga Allah Taala? Enti kitai ka nyaut ayat tu, kitai enda tau enda nguna Bup Kudus empu nerang. Munyi ku dalam pelajar kitai tu, ngena Bup Kudus nyadika penerang. Baka ni ku Bup Kudus nerang jaku tu? Bacha kitai dalam Pemungkal bagi 1 ayat 29. Allah Taala ngaga semua utai dipeda Iya manah magang. Lalu Allah Taala meri nama. Munyi ke dalam ayat 29, Iya madah, Aku meri semua macham leka utai enggau semua macham buah nyadika pemakai kita. Nya jaku Tuhan. Jaku Tuhan ti ngaga semua utai manah lalu Iya meri nama? Meri leka utai enggau buah-buah nyadi pemakai kitai. Bisi Tuhan meri semua utai? Nadai. Iya meri sekeda utai nyadika pemakai kitai. Tang Petara ngaga semua utai manah. Ya, nya jaku Tuhan. Lalu lebuh mensia bedosa sebedau Petara ngukum dunya enggau ai bah, Tuhan madah ngagai Noah ngasuh iya mai jelu tujuh iku, tujuh pasang enti jelu ke beresi, dua pasang enti jelu enda beresi. Lalu lebuh abis timpuh bah, Noah meri piring ngagai Allah Taala ngena jelu iya ke beresi. Nya alai dalam Bup Kudus udah ngajar kitai pasal jelu ke beresi enggau jelu ke enda beresi. Imamat bagi 11 Tauka Adat Lewi bagi 11 mega ngajar kitai pasal jelu iya ke beresi enggau jelu ke enda beresi. Dalam Isaiah bagi 66 bejaku ngagai kitai ba ayat ke 17, kenu ke iya semua orang ti ngudus lalu nuchi diri ngena nyembah engkeramba, iya bejalai bebala mayuh ngagai kebun Petara sida enggau orang ke bepakaika dagin babi enggau tikus enggau pemakai bukai ti kamah deka lesap magang. Ba bagi 65, Bup Isaiah, Tuhan bejaku pasal ngaga dunya enggau langit ke baru. Ba bagi 66, Tuhan bejaku pasal ngakim dunya tu. Lalu lebuh Iya ngakim dunya, Iya madah nama? Orang ti bepakaika babi, orang ti bepakaika tikus deka lenyau, deka lesap magang. Dalam bup Pemandang bagi 18, ayat 22, bup ke penuli dalam Bup Kudus madahka nukia Babilon endur bala burung ti kamah enggau endur jelu ti kamah sereta deka dipegedi. Nya alai ari Bup Kudus kitai macha, ari bup Penyanggup Lama ngagai bup Penyanggup Baru, ari bup keterubah sampai ke bup ke pengujung sekali, agi bisi bejaku ngagai kitai pasal nama? Binatang tauka jelu ke beresi enggau jelu ti kamah. Reti nya, ajar dalam Bup Kudus tetap bisi ngemeri kitai ajar pasal jelu tauka pemakai ti beresi ungkup kitai semua. Nya alai dalam pulai kitai baru ngagai ayat 1 Timoti bagi 4 ayat 5 nya tadi kenu kia, semua utai nya udah dikuduska ulih jaku Allah Taala. Reti nya nama? Nuan enda tau enda mansik nama ti disebut Allah Taala kudus. Nama pemakai ti disebut iya manah tauka beresi. Nya alai nuan enda tau netapka jaku nya tali madah semua utai. Ya, laban Petara bisi bagi dalam ni utai ke beresi enggau ni utai ti kamah dalam Bup Bup Kudus. Nya alai kitai ti macha nya tadi ngembuan runding kitai empu. Kitai ngambika pemutus ba runding kitai empu, oh beketu tu tadi. Tuhan madah semua utai, reti nya semua utai lah. Tang nuan nadai mansik ngagai Bup Kudus. Nya alai pansik ngagai Bup Kudus ngambika kitai nemu nama utai ke bendar. Nya alai awakka Bup Kudus nya nyadika penyalin munyi ku dalam pelajar kitai hari Rabu, ngambika Bup Kudus nya nyadika penerang iya empu dalam semua batang ajar ngambika kitai nadai nitihka penemu kitai empu. Nya alai siti agi pekara iya ke selalu ditanya orang mayuh pasal Gerija Seventh Day Adventist. Iya nya sida iya madah kita ke nukis Seventh Day Adventist tu nitihka jaku Ellen G. White. Nyadi Ellen G. White tu siku ari orang iya ke enggau ngepunka gerija kitai Seventh Day Adventist. Nya endang amat iya nulis mayuh macham bup iya ke beguna amat ungkup kitai ke sehari tu. Mayuh bup nya udah nulung orang nemu pasal pengerai, nemu pasal ajar ti bendar. Tang kitai patut nemu gerija Seventh Day Adventist enda manggaika ajar sida ba jaku Ellen G. White. Gerija Seventh Day Adventist ngajar ajar kitai bepanggai penuh dalam Bup Kudus. Sampai ke Ellen White empu madah ngagai kitai kenu kiya jaku iya nya semina penampak iya ke mit ti ngiring kitai ngagai penampak iya ke besai iya nya Bup Kudus. Nya penampak ke besai agi. Nya alai dalam setiap jaku iya, iya meransang orang ngambika nama? Mansik jaku Bup Kudus. Macha jaku Bup Kudus. Aku deka macha ngagai kitai jaku Ellen White empu dalam Selected Messages bup 3 lambar 33 kenu kia. Lebuh nuan ngaga Bup Kudus nyadika pemakai enggau utai diirup, enti nuan ngaga iya nyadika prinsip ba perangai nuan, tentu deka mudah agi nerima ajar ari Allah Taala. Aku ngangkatka jaku ti berega ngagai nuan sehari tu. Nama jaku iya? Anang nyebut Ellen White nyebut tu. Anang nyebut Ellen White madahka tu. Nama kenu kia? Giga utai ke disebut Tuhan, Petara orang Israel, udah nya kereja utai ke dipadah kia. Nyadi iya empu madah, anang kita mina ninga aku nyebut munyi tu. Anang kita lebuh kita macha, oh Ellen White madah munyi tu. Tang nama kenu kia? Pansik, giga dalam Bup Kudus, amat kena utai ke dipadah kia nya sebaka enggau Bup Kudus, nitihka ajar Bup Kudus. Aram kitai nyadi orang Kristian di Beria. Iya ke rindu mansik Bup Kudus. Iya ke ukai semina ninga ajar ari orang. Enti kita ninga ajar ari aku mega, kita patut muka Bup Kudus semada utai dipadahka kami tu ari Bup Kudus tauka enda. Anang semina kitai ninga lalu ngumbai nya betul megang. Nya alai nya meh utai ke patut dikereja kitai. Ambi pelajar ari orang ba Beria iya ke rajin mansik Bup Kudus tiap hari, tiap malam, lebuh sida iya ninga ajar ari bala Paul, bari bala rasul ke bukai. Ngambika kitai nadai ditesatka ulih orang. Laban orang ti mai ajar tau bendar mai ajar ti asai iya ngam ba iya empu lalu iya ka dibai iya ngagai orang bukai. Nyadi nya ukai jalai iya ke bendar endur kitai belajarka Bup Kudus. Nya alai bala menyadi enggau nya nya ngujungka pelajar kitai arapka kita diberekatka ulih Tuhan enggau jaku iya ke udah dikunsi pasal Bup Kudus iya ke nyadi dasar iya ke bendar. Nya aja nyadika pemutus setiap ajar dalam Bup Kudus. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih laban Nuan udah ngiring kami dalam pelajar. Aku besampi awakka tiap iku nembiak Tuhan iya ke begulai enggau kami ke udah ninga pelajar ke sekali tu, awakka sida diiring oleh kuasa Roh Kudus. Beri sida ati iya ke baruh ti rindu deka nemu pemendar, Lalu awakka sida iya rajin baka orang di gereja ba Beria dulu kelia ti ransing mansik Bup Kudus, macha Bup Kudus, baka nya mega sida sehari tu. Awakka ngambi timpuh ngiga Nuan, ngelala Nuan, nengah Bup Kudus iya ke udah diberi Nuan ngagai semua kami. Berekat semua kami Tuhan, awakka kami makin rindu, makin sayau ke Tuhan, makin semak dalam kaul kami enggau Nuan. Awakka nembiak Tuhan sentiasa selamat, dijaga, dilindung oleh Tuhan. Terima kasih ninga sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen.